Аллаһу Тәғәләнең фәрештәләренең иҫәбе һаны юҡ. Һәр бер ямғыр тамсыһын улар ергә тиклем оҙатып төшә. Был уның вазифаһы. Әммә унан һуң алар кире күккә күтәрелә. Ҡар яуғанда оҙатып төшкән фәрештәләр ерҙә ҡала. Шуға күрә ҡарҙың бәрәкәте ҙурыраҡ. Ҡар яуғанда Аллаһу Тәғәлә үҙҙәренең бәндәләренә тағы ла рәхимле була. Шуға күрә рәхмәтле булырға кәрәк. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, кешеләр рәхмәтле түгел. Көрткә сыңды ҡала. Ир-егеттәр ҡар көрәргә сыҡты түҙмәне. Кемдер мәҙәк һөйләп алдырғаны, кемдер иһә ғайып эҙләне. Интернетҡа теҙе юҡ бар хәбәр. Кемдер көйөп, кемдер һөйөп. Ә бит күктән доға яуҙы шулай, һәм бәрәкәт яуҙы өйөлөп. Талашҡанда шулай ике әҙәми зат бер-береһенә утлы ҡуҙ атып, һәр бер ҡар бөртөктәрен ергә тиклем фәрештәләр төштө оҙатып. Тик күрмәне халыҡ. Боронғолоҡ менән киләсәк бында күреште. Белһәң ине фәрештәләр менән Урал һырттарына ни төштө. Халҡыбыҙҙың яҡты киләсәктә йәшәүҙәренә көҫәп бар булып, иман ямғырын теләгәйнек беҙ. Яуҙы микән әллә ҡар булып? Аҡ ҡар булып, аҡ фатиха булып, яуҙы бит ул беҙҙең көткәндәр. Тойҙо уны яҡты күңел менән шул ҡарҙан атлап үткәндәр. Кем һүгенде, дуға ҡылды берәү, кем гәзиткә теҙҙе үстәрен. Көрткә сумды ҡала, фәрештәләр ҡамып алды һирем өҫтәрен.